Klub Filmu Niezależnego. Jorguś, mam taką prośbę. Słuchaj, żona do mnie dzwoniła, że ma kłopoty z gazem, z butlą, nie może podłączyć. Co takiego? Możesz zrobić jej to, co? Zaś ją? No, fajnie. Dziękuję. Zaś ją! Co dla prywata robił? Fuchy! No i co? No ja nie wiem, co dusza ode mnie chce. Że mu w wiarę nie pasują. A ją blank dokładnie, wyraźnie mierza wszystko, to patrz. Dobra, to nie zdali, ja idę na ta fucha. Coś taki wściekły. A pierunie. No fucha, i mnie. Dajże tam spaghetti. Puszki. O. Nalej pomałem. Dawno cię takiego nie widział nerwowego. A wiem, bo to duży, no mnie. Ja bez innych roboli nie było. Wszystko na twojej głowie, co? Ja. Jeszcze jednego. Jednego. Proszę. I napisz tam na zeszyt. Na zeszyt? No jak zwykle, no. Bierzesz to całe? Ja zejdę sobie. Wypłata. Wypłata będzie, dobra jest, nic się nie stało. Klub Filmu Niezależnego. Zasubskrybuj nasz kanał.